Чувашский язык. Передача подготовлена на основе учебного пособия Геннадия Дегтярева. Чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Десятый урок. Вуннӑмӗш урок. Человек. Ҫын. Этем, ҫын. Человек. Этемлӗх. Человечество. Ҫынлӑх. Человечность. Ача. Дитя, ребенок. Ачалӑх. Детство. Яш. Юный, молодой. Яшлӑх. Юность, молодость. Хӗр. Девушка. Хӗрлӗх. Девственность. Ҫамрӑк. Молодой, юный. Ҫамрӑклӑх. Молодость, юность. Ватӑ. Старый, пожилой. Ватлӑх. Старость. Строение тела. Ӳт-пӳ пайӗсем. Борода. Сухал. Бриться. Хырӑн, сухал хыр. Волосы. Ҫӳҫ. Постричься. Ҫӳҫ кастар. Глаз, глаза. Куҫ. Очки. Куҫлӑх. Слезы. Куҫҫуль. Губа, губы. Тута. Целоваться. Чупту. Зуб. Шӑл. Удалить зуб. Шӑл кӑлар. Лицо. Пит. Вытереть лицо. Пит шӑл. Нос. Сӑмса. Запах. Шӑршӑ. Нюхать. Шӑршла. Рот. Ҫӑвар. Дышать ртом. Ҫӑварпа сывла. Усы. Мӑйӑх. Шея. Мӑй. Обнять за шею. Мӑйран ытала. Язык. Чӗлхе. Разговорный язык. Калаҫу чӗлхи. Бок. Аяк. Живот. Хырӑм. Поясница. Пилӗк. Рука. Алӑ. Грудь. Кӑкӑр. Плечо. Хулпуҫҫи. Спина. Ҫурӑм. Нога. Ура. Алӑ пус. Поставить подпись, расписаться. Алӑ ҫӗкле. Поднять руку, голосовать. Алӑ ҫуп. Хлопать в ладоши, аплодировать. Здоровье и организм. Давление. Юн пусӑмӗ. Желудок. Вар-хырӑм. Кожа. Ӳт-тир. Кость. Шӑмӑ. Легкие. Ӳпке. Мозг. Миме. Печень. Пӗвер. Позвоночник. Ҫурӑм шӑмми. Почки. Пӳре. Сердце. Чӗре. Кровь. Юн. Кровообращение. Юн ҫаврӑнӑшӗ. Кровотечение. Юн кайни. Сосуды кровеносные. Юн тымарӗсем. Болезни и несчастные случаи. Чир-чӗрпе инкек-синкек. Болезнь, заболевание. Чир. Болеть. Чирле. Больной. Чирлӗ. Заболеть. Чирлесе ӳк. Запой. Ӗҫкӗ чирӗ. Заразиться. Чир ерть. Кашель. Ӳслӗк. Насморк. Сунас. Лекарство. Эмел. Лечить. Сипле, эмелле. Опухоль. Шыҫӑ. Рана, травма. Суран. Вызовите скорую помощь. Васкавлӑ пулӑшу чӗнӗр-ха. Когда принимает врач? Врач хӑҫан йышӑнать? Что у вас болит? Сирӗн мӗн ыратать? На что вы жалуетесь? Что вас беспокоит? Мӗн канӑҫ памасть сире? Как вы себя чувствуете сегодня? Хӑвӑра паян мӗнле туятӑр? Я плохо себя чувствую. Хама япӑх туятӑп. Разденьтесь, пожалуйста, до пояса. Пилӗк таран хывӑнӑр-ха. Меня тошнит, знобит. Ӑш пӑтранать, шӑнтса пӑрахать. Я простудилась. Шӑнса пӑсӑлтӑм. У меня высокое давление. Ман юн пусӑмӗ пысӑк. У меня болит поясница, живот, зубы. Ман пилӗк, вар, шӑл ыратать. Я поранила руку. Эп алла амантрӑм. Я сломала ногу. Урана хуҫрӑм. Я вывихнула ногу. Урана мӑкӑлтарӑм. У меня рвота, расстройство желудка. Хӑсӑк килет, вар-хырӑм пӑсӑлчӗ. У меня нет аппетита. Апат анмасть, аппетит ҫук. Это заразная болезнь? Ку ерекен чир-и? У меня ухудшилось зрение. Ман куҫ вӑйӗ чакрӗ. Я разбил очки. Куҫлӑха ватса пӑрахрӑм. Какой зуб вас беспокоит? Хӑш шӑлӗпе аптӑратӑр? Я хочу, чтобы мне удалили зуб. Эпӗ шӑл кӑларттарасшӑн. Вы беременны? Эсир йывӑр ҫын-и? Какие лекарства вы принимаете? Эсир мӗнле эмелсем ӗҫетӗр? Я выпишу вам рецепт. Эпӗ сире рецепт ҫырса паратӑп. Четыре раза в день до еды. Кунне тӑватӑ хутчен апат умӗн. Четыре раза в день после еды. Кунне тӑватӑ хутчен апат хыҫҫӑн. По одной таблетке. Пӗрер таблетка. По пять капель. Пилӗкшер тумлам. Я думаю, беспокоиться не стоит. Ман шутпа, пӑшӑрханма кирлӗ мар. Скорого выздоровления! Часрах сывалмалла пултӑр. Ҫакӑнпа вуннӑмӗш урока вӗҫлетпӗр. На этом десятый урок заканчиваем.